Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non ma Diphu rongsopi, dak Terang hem si dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen irui pen ephong jasemet lamarjan mate artist atum pen alanglitum akai alamo chihut chiput labangso ajai mek nelitum dengbom vangbomsi pini lethot sitame apor mesen pen ilitum kachinghon nei, ilitum angjir, Karbi lamarjan along kachethang klong abarim lo, alangli ke Josna Engtipi, alangli ke la Kai Amongve pen chenglok, Thengrecho Sopo pen chenglok, penang an lamarjan along alangli sitame cheparjan abangpi lo. Acting ta langmepik, natural acting, lapen alangli kethe keding, araje ta do, abolon ta do. Lapen lapu ke alangli achor lo, alangli ilitum kadokave ta chinilo, alangli ke Serlongki Ingjai Sangho. Lapen alangliphan ke sona puta, jirpo jirpi atum ke sona puta hang, amatsi kadokave atum ta sona pen la Karbi Film Society along alangliphan sona pusi hangversi. Alangli sitame kanghon amekkri pen chenglok, Kai Amongve pen chenglok, penang an Karbi lamarjan along cheparjan adun abangphu lo. Si alanglitum banghini ta artist angbong chen chedo pulote ilitum kadokave atum ta chinilo, Raju Rongphar pen ilitum kachinghon nei ni malo netum, alangli Bipi, alanglitum sitame chepachorlo, lason thakthaksi alanglitum sitame artist angbong aning chingsam amatsi alanglitum sitame chepachorlo. Lasi alanglitum banghini alongsi pini bang nangkehumrilo, alanglitum jasemet akai alamo thihek pen labangso chihut chiput aphrangsi nanglitum aphan, Karbi Anglong Live kelang arat lapen Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thekpon nanglitum aphan banghini aphan sitame suri suri kardom pajirlo. Tangte, Choro-iklo Karbi Anglong Live pini dak nelitum aphan nangkehumri. Si the theni vet seta neli kai alamo so chethan-ikpo pulo. Putha. Kardom, pini Karbi Anglong Live kelang atum aphanta. Tangte, ilitum apor phalang nune pin pen. Athema penang an Karbi Anglong arat atum abangke isi ove atumsi alanglitum aphan ke chini chot, non ove kimi atum abangke chinidet tahai. Sitame alanglitum aphan ke penang an atum ke chinilo. Alanglitum ke banghini ta penang an Karbi Film Society aphan lapen lamarjan aphan kaiketa kabor-idun, kaiketa konghorang pen chenglok. Alanglitum Karbi Film Society aphan sitame ko-ansonsi pangtang nangji ma pen chenglok. Penang an alanglitum klem chepaduklo lapen lamarjan along sitame cheparjan abangphu abangpi lo banghini atum sitame. Netum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum akai alamo thihek pen chiput chihut aphansi alanglitum hem an nanghumrilo lapen alanglitum keklem kedam labangso aphuthak netum Karbi Anglong Live pen sitame kaiketa chorolo. Alanglitum sitame Karbi Film Society aphan kacherap kacheto labangso ajakong horang kachepidun thek apot. Lasi alanglitum ke non amat ke pu Ingjai Sangho sitame kulatsi dak ahem adung masi kulat chobilo. Lapen pu ani sitame alangli therang chothakpo, peri lapusonsi chojor cholang ahin alangli sitame chepadukbomlo. Lasonsi alanglitum non amat ke voreng avarsai ta avelang. Lapen thika daru contract pini tame choklemdun movie lapusonlo. Lasi alanglitum penle kosonsi alanglitum kachetong ma, aserjang do ma ave ma lapen alanglitum bihek pen arong sarpi sarbura alam sitame ilitum chingki chethan nang. Kechengsi ke pu actor pen le ilitum pangchengpon nang. Ante nangli mahang kethek arong lo lapen la sarpi sarbura amen lapen nangtum korte bang ko-an, kosonsi Diphu rongsopi nangli rong ma? Kardom. Karbi Anglong Live kelang atum an pusita kelangdun atum an ta choro choro parlo. Neli mahang kethek ke Boithalangso Umru pu arong. Hadak neli po PHC Public Health alongsi khalasi pu akam choklemdunbom. Amat hadak pen neli school life ke hadak English, Mount View English School pu hadaksi neli kep angden anta charlidun-iklo. Lapen kep angden kecharli ahut lo, matric exam nangkele apor neli po abang nangsodun ikdetlo. Nangsodun ikdet pen nelitum Atmol set alongsi cheponlo, jat hentelong serious serious hoilo pu ma halaso apor ahut. Pini nikep ba ruini ruithom ke hadak si dun nangkoklo, ma neli nikep angden abang ke exam medundedetlo. Amat laso aphi neli ke abang pidunde, pidet pen aphi abang ke hem ta la-an sarbura inutvet si iri bom amat neli korte aso ahut korte ingjirlo, nelitum bang pho do. Anke neli helo klengsi. Amat anke jiman, apulo neli ta isi arpu do-ik kok apot sarbura pen ta la-an ke avoreng avarsai pusta kethe apo se kali, khalasi chot apot. Anke halaso ahut ke salary pusta la-an ave. Amat neli bang halaso pen ta pu bang auto pu chovek dunbom, hajira system si klem dunbom. Klemdun, klemdun pen ningkan ningkan lapusi klemdun ikbomlo. Anke exam pidun ta lapusi, halapu ke porhe anat abang ke neli la-an abang interest kom ri ason dokoklo, athema pu gari keveklo lapu henten amat. Hem ta kechelang nang. Hem ta kechelang nang. Sarpi sarbura amen koson? Neli po amen ke non ke thik elo, Dhiren Ingjai po. Oh. Anke neli pai amen abang ke Katu Tokbipi. Oh. Amat anke ladet aphi neli la auto pin an aningkan veklo, vekdet aphi amat non laso film line kelutdun ke, ne bihek pen abang neli pu school life pen ta pu kelun ta ho ke kan pu ning hang hang anta kan ke kan thek o-e he. Amat halaso ahut dak nelitum along kaprek kaprek adim pen ke pu album ta ho, film ta ho klangdunbomlo. Amat nelitum Baithalangso pu dak nelitum Robin Ronghang sir. Alangli si nelitum aphan to, nangtum ta na-arje dokok apot, methang adim pen pini ason ke itum ta chepaklangdun nang, charli, charli nang, pu jalo. Oh. Amat ke hadak local atum ta pini an nangcherapdunlo. Oh. Hadak Bishnu Kakoti sir atum do, at labang All Assam Drama along first position kelong abang lo. Amat halaso ahut nelitum aphan isi to album klem nang pulo. Amat halaso ahut pen nelitum halatum non sir Robin Ronghang pu alanglitum si bang monit pangrum iklo, konat pen koson ma. Amat neliphan ta nangli ta nangdunnoi, thekthekthe seta pu lason lo he jo. Amat halaso henlo first neke-engkam neli chibidun film line ke. Amat. Oh, koloso album yang dan nangli? Okay, Kemang pu. Oh. Halaso ahut. Lake song album. Kemang album. Oh. Halaso ahut si, halaso first lo nelitum Baithalangso pen. Oh. Aphi, ladet aphi ningkan throk throksi neli thang, anke la klemdet aphi ke jada scope ta longledetlo. Amat anke pusi ako gari chovekdunbomlo. Ningkan throk throksi ke, akeng hum thom, akeng hum thom pen hong phli pu bang gari chovekdunbom lapu le ben hendenlo. Amat Lamsam pu film nangkeklang. Oh. Sir Jibon Teron. Alangli si non la Kahone Mikri pusitame chance nangpiponlo. Oh. Pu alangliphan ta choro pariklo neli. Ana ningkan neli chonghong chonghong pen. Oh. Neli ning hang pusita avelo bon. Anpare non ningkan throk throksi tangdetlo le. Jok ana hang abang avelo. Pare neli lep gari vek pusita ja henten pu ison abang klem nangpo pusi mathalo. Oh. Amat thik halaso Lamsam pu alam arjan abang halaso la Durga Puja pu along along si halaso ahut kepaklang klang apot. Amat halaso ahut si pu Jibon Teron sir ta vanglo, ja hentenlo, amat halaso ahut nelitum si hadak aso apor ahut nelitum si kecherapdunlo. Amat halaso kecherapdun apor ahut amat alangli abang nangpulo. Nangli non ta interest dolang ma. Interest dolang ti sir. Ta chance longdedetlo pu. To, mo neli na, nangli number nangpinoi. Mo neli jongsi samarji punte. Neli nangbirta pu. Amat pusi chonghong bomlo aningkan, pusi ningkan si ningkan hini damlo, ma aphi abangke alangli ekai mungvi. Pu alam arjan samar-ikji pulo. So ti audio cassette lang apot, audio klang-et jat-etlo, lun ta klang-et jat-etlo. Aso ke amena si bonda-ik bom apot. Ma laso adhu hurlo bon, la Kahon Emikri pu Paul Hanse. Arar tho, Sar Kanghon. Production pu Paul Hanse pu alanglitum ta, Kahon Emikri pu film samar-ikji pulo. Amat aso adhu ahut lako Sar Jibon sir abang ko nha nangthan thulo. La ekai mungvi abang paphi chet nangkokpo bon, Jai Sangho. Nangpu anu kaprek a-producer along, lale laso project le neli ilitum klem nang pu. Ma neli abang pulo jata chok sir, pu alo. Amat alangke phoi nanghanglo nelitum aphan phone pen Diphu vangtha producer atum nanglang ta ho, nangchetong nangchingki ta ho. Pu alam-iklo he. Ma aso adhu ta neli gari si, bang gari si chovek dun bomlang. Amat kopeta mi asonlo bang si gari bhara ta Diphu dam nang dah pu nangkevan. Amat halaso adhu aso abang neli ta pulo. Nanglitum aphan nangpasun tekang tuk pen neli ilong adim damlang chok ma. Amat alangke alangtum dam tame nelitum ta council si kam klem bom apot mo nanghangpo. Amat thik halaso apor si Jibon Teron sir pen chingkilo, chingki pen alangli abang dak Paul Hanse atum hem nangpon-iklo, nelitum aphan pachetonglo jatlo. Laso aphi abang la lo film, Kahon Emikri pu, alam arjan along cheparjan dun-ik longlo. Laso aphi abangke pulo kaprek kaprek step by step ekai mungvilo. Laso aphi ing-ang do ekai avelo. Pa Kheroni pen don barim-iklo, lapen Baithalangso non MP sir project-iklo, laso hemtunpi lo, pen kaprek kaprek lapu adhok ke ning duet-edetlo jo. Nangli la Kanghon Amikri alam arjan shooting det aphi, nangliphan laso film ta penang an super duper hit lo Karbi Anglong ke. Alun jir pen chenglok, a film ta langmepik. Labangso shooting tangdet pen nangliphan ke nimsomar korjang atum nangthipri bo. Kopine incident dolo ma lason, nani kedam ahut, "Oh, jo, jo," pu ya. Labang kelanglo do-iklo. Laso. To nangchethan thik tha. Halaso ahut abang ke la film along abang neliphan ke la menta isi kanghon, menta neli chiten thubuk lo ha. Sarhon pusi nangke-ir. Acha. Laso Kanghon Amikri along Sarhon pusi nangke-ir. Amat non nangli kethan ateng lo. Sarpi, sarpo, pusno somar atum, klim angphar atum pulo. Anuttin ta neliphan la neli men Sona pu ahormu abang, ta ne amen abang nahang hesi chini abang avedetlo. Nohok le dam tame jahu Sarhon kevang pupo. Rong le dam puno, nohok le dam sa, korjang atum pusitame lapu hala ke jahu. Ake Kanghon Amikri along cheparjan abang lo. Sarhon jahu pu lason lo ja. Oh, pine love letter ason dolo ma ho? Love letter, chithi lason abang ke avelang. Pine mame nangchorju film dolo ma, nom hithi burwa dam ahut nangliphan matik lo neli kai ke ho pu ya. Lason ke avelang. Te mame I love you nangpuser dolo ma? Kali lason ke avelang. Lapu tame anuttin ta ason pilo pupo ho. Ason nang crazy, ta aning kehang crazy pu abang kali he. Ta ase, ta mane, fan lason la, ason abang ke do he. Ma dam nohok sitame autograph nangpitha pu ason long long ni lason te ke laso dolo. Laso feelings mate laso ahut ke nangli nohok le dam sitame isi ning karong. Isi kalang kalang lo. Laso ahut ke neli nohok le dam si isi ning karong dolo. Halaso apot non chematha damlote non la koson lo, ning koson lo, pine kluvi ason do ma? Halaso ahut ning karong ateng pen. Halaso ahut ning karong ke kalang-iklo, halaso ahut ke pi-iklo pu isi bachelor life. Isi bachelor life lo, no. Risomar life. Risomar life lo. Halaso pen isi ning karong do ke dolo, anta non abang ke ning karong ri pu kali he. Non ba isi neli family dolo, neli osomar banghini dolo, arlo osomar. Seta, ta non abangke, council along puna kaprek kaprek adim pu seta neli voreng avarsai pu seta bor-i bor-idun ta longledetlo. Longledet pu sitame non abang piso so abang neli ta chopangreng, pangreng nangkok-i. Apok aphan ke lasi pulo jo. Nani longchom lapusi, nani dukan pu chibidun hopsi lapusi, dorde phophe seta lapusi. Pini dunbomlo. Lalo ba. Ante ilitum ang ani longle ako puthot damthulo na. Kopi, kosonsi mane nangli, mane hala school pen film a-journey kosonsi kevang ma laso aputhak? Actually neli abang kecheng pen ta bihek pen ta kekan abangke neli ning hangpe. Lasi nani program do pusitame long-undedet pusitame neli bor-idun do. Acha. Paklangdundun, kekan lahai paklangdun. Amat laso aphi neli lapu school dunbom ahutsi neli abang kandunbom ahut, kanbom ahut abang neliphan mane Katharson sir abang judge nangdodunlo he. Amat laso ahut abang neli abang kekan abangke chepatedun ahut abangke longdunloklo. Acha, acha. Amat laso ahutsi Katharson sir abang neli number ponlo. Nang-arjulo, nangli film nat ba kekan nangning hang apot album bonailote nangli nangdodun thekji ma pu nang-arjulo. Anke halaso apor abangke film pulote halaso ahut abangke ining ke charongpik mati. Oh, ne film klem longpo pu laso aning. Amat anke laso aphi abang Katharson sir abang nangkhoborlo. Mane album doji, Sami O Sami. Halaso ahut amatsi album doji si klem ning hang ma pulo ma to pulo neli abangke neli ning charongthu abanglo. Acha. Klemdun longpo pusi. Lasi po sir longdunlo la neli keklem cheng ke la album si Sami O Sami si klem papranglo he. Anke laso aphi klembomlo, laso aphi ke lapulo, la klemdet pen sitame stage performance abangke neli dunbom. Amat laso dunbom aphi amat non mo pen chethanbom alangli sir Jibon Teron sir abang nangchetonglo. Amat neliphan pusitame sir Jibon Teron sir si neliphan mane film ahin abangke nangkeponcheng. Mane album mai Katharson sir abang nangjatponlo. Laso film a-line abangke Jibon sir si nangponcheng le he. Lasi Jibon sir aphanta neli ning ingsampik. Lasi la first nanghangponlo alangli a-film Lamsam along nanghangponlo. Oh, so aphi ke? So aphi pen Ikai Mongve along nanghangponthulo. Lasi ke laso aphi pen abang belek belek pu dunbom dunbomlo he. Lapusi neli kai abangke lapusi film nat abangke lutdunlo. Acha. Ante la nangli rong lapen Sarpi Sarbura pen korte abang ko-an? Nelitum ke dak Diphu Rongthe-ang si do. Lapen nelitum ke jirklikli banghini ave. Ne ik do, akleng neli abangke bilo. Anpen ke neli pai po non akesar atum ta do. Ake amen koson? Akesar amen abangke Mojari Ingti. Lapen neli pai amen abangke Promila Beypi. Ante la nangli la kekandun lapen la lam arjan pini la, lahai along kedun Sarpi Sarbura aphrang mena nang support ma, support pini nang kangchek pini ason dolo ma, ba duntapri lason ke? Ave, mane Sarpi Sarbura abang nang support pi. Mane neli nane kandunji pusitame, lason ahormu nangji pusitame bang Sarpi Sarbura abang nanghok pen seta ba nangripi-detpo. Kekandunji pusita dun pusita sarpi atum abang ajo le program do pusita bang nangchinghongdun, nangthondunpo. Mane nang support pi laso ahin abangke. Oh, choro. Ante kopi alam arjan along pensi nangliphan jasemet rat atum nangkachinilo? Lamsam pensi bisi nangkachini. Oh. Lamsam. Nani ne damlo pote kosonlo nangliphan nangkehanghang ke? Lamsam along abang nanghang mane lasonlo, Lamsam along abangke hala a-role abangke akeme si nangtang. Lasi mane nahok le dam pusitame po, oh, lake mane aning me-o jo. Ya, lasonsi nam. Oh, film along ateng. Film along ateng pensi, oh, lake chingki me-o jo. Gundi puson de. Lalo, lasi la film along a-character nangtang pensi monit atum abangke, oh, la abangke chingki mepik jo. Puja hedi lason pensi monit atum chinibomlo. Ante la Kong-er amen ke koson? Kong-er amen nangthantha? Than amen. Amen thantha? Lason. Oh, than thekthe, than thekthe. Ante non nanglitum koson pensi kachetong labangso atomo le ako ingthum damthu la. Hala nanglitum kachetong ke phone ajamana lang ma, mate Facebook ajamana, mane? Actually, phone lo he. Phone jamana lo. Phone lo, mane film la non nelitum ladak Kaimong Bey. Kaimong Ave shooting ahut abang. Oh. Chetonglo chingkilo he. Acha. Lapu shooting bom, shooting bom, chingki bom. Artist angbong kosonsi kechingki chethan ma sonsi. Oh. Sonsi chingki bomlo he, friend hisap chingki bomlo. Anke lapusi mentun he sitame phone chikuri pu chingki bom amat. Jo koson ining chichordetlo. Oh, mane proposal ke nangli ahin pen ma pu sir ahin pen? Proposal ke mane banghini ahin pen ta kali, mane lapu non ninipi pu abang he. Acha. Mane netum film shooting kedam ahut mane ninipi abang aning chingsam-o pu jalo nephan nangtheklong pen. Oh, acha, acha. Oh, nini abang nangtheklong lasi amat nini abangsi mane proposal nini si nangpilo he. Oh, mane nang mane ison mane nangphan nangtheklong ning sampe. Lasi mo asap nangmatha ponchet tha pusi nangkapu he. Oh. Wah, lucky lo bo. Chorolo, alangli anipi aphan sitame, ini aphan sitame chorolo, alangli lason aning kangsam kethekdunlong, aning keme lapuson kethekdunlong, amatsi alangliphan sarpi ahin pensi a-proposal kepale. Amat anke kosonlo Adam asar dak koson son? Oh, laso aphi abangke pu chingki bomlo he. Amat nini atum abang mane lamthe isi aphan kevangji koson ma pu lahai. Oh, amatsi ke. Laso aphi abang lamthe isi aphan vanglo. Oh, objection ke nahok ahin pen ta ave bo, korte murti angbong ba relative angbong? Oh, ave lason abangke. Oh, damthor. Damthorlo. Ante nangtum aserjang abang ko-an ne? Nelitum aserjang banghini. Banghini. Amen sorlo. Koson son ne? Inut abangke Nilinso Ingjaipi. Oh. Akleng abang iklo. Oh, te vangtha mama, pu aphi nangvang. Oh. Oh, lake akleng. Oh. Akibi abangke, apolong chebang. Oh. Akibi abangke Birtika Ingjaipi. Oh, mama, what is your name? My name is Nilinso Ingjaipi. Wow. Which class do you read? I read in class 2. What is your school name? The name of my school is Mount Kalori School. Okay. Then who is your principal of your institution, Armenia School? Madam Presi Rongpharpi. Oh, wow. And who is your class teacher? My class teacher is Edwin. Edwin. Teron? Edwin sir. Edwinson? Okay. And what is your favorite subject? Your favorite subject? Math. Math. And do you like, you know, drawing and dancing and singing? Which part do you like the most? Both. Both. Okay. Drawing, singing, and dancing. Okay. So for our Karbi Anglong Live viewers, would you like to sing a song for all of us? Only a little sentence also enough. Sing a song. What kind of a song do you want to sing? Is it a rhyme or what, English song? Anything you. What is your favorite song? To, pima nang thek. You love movie? Do you love to see the movie? Yes. Movie, film? Yes. Have you seen your father and mother film? Which one? Okay, she will sing a song for us. Okay, go ahead. Luna to. This year, bless them. Money, just money. Sing a fala fala, fala fala, fala fala, follow me, oh God. This year, good news, giant friends planning. Sing a fala fala, fala fala, fala fala, fala fala, follow me, oh God. Wow, kadokave ta arjut tha. Bang kipupu arong mesen lote athe ta mesen puson. Bang sarpi sarbura ta mesen, aphu aphi akai ahut ta bang mesen amatsi asomar ta jo la-an smart, multi talent. Lasi osomar atum aphan ta choro re un-e, lasi choro parlo, abong bong amen koson mente? Birtika Ingjaipi. Wow, smart pik jo. Sarpi hai ason. Ante latum ke kosonlo latum aphan mane school, tuition, a-fee pen chenglo, kosonsi nangtum che-manage lo, nangtum banghini ta voreng avarsai ave pulote? Lahelo, sung ke sung-ikpiklo. La dukan la asapso pen ke school admission ador keso lapen monthly fees, anke tuition ta per month si 1500 endet. Lapu money along dorde pupe ahut ba money along keram ta dolo. Jirpo jirpi along ta pu chorampo, mo pu dukan pen mantuni hiki aduli chopangrumpo. Ke lapensi ako preng ta chotupo. Mantuni la dak daily. saving pu isi cooperative pu ekta limit kiba do, isi daily savings si lasi arnisi 100, pusta 150 pusta la osomar school fees punoi, la tuition fees punoi lasi. Arnisi jonghele longledet pusta avedet pusta latum aphan abang la 150 abang ke arni abang ta abi-ik pilo. Oh. Ke la panpare mantuni la dukan pen ta avarsai isi do ke lahelo. Pini SBI along pusitame ba non la North East Small Finance pusitame pu hem asor abang angbong along pu choram dunpo, laso pensi mane admission ahut abang mane long pu pothong pothang rampo ma laso apor ahut abang ke la loan apor longlo ponte chohang dunpo, longlo ponte. Dukan pen loan hangpo. Anpare la amut kelong ahut abang ke la pini abang along choram atangka abang ke chipipo. Ke la ahin do-an abang ke la dukan along ko thesere horbu lahai chipi. Api apo ingtangkring, athengpi arong mesen masi athe ta mesen pu tangte lo apot. Bang nilinso ingjaipi mate alanglitum aserjang akleng abang ke Mount Calvary School, Diphu, Certificate of Recognition along kaita first, second mate 99% si a result vanpiverlo. Lapen laso, labangso akong-er ke kethek ason dopik, kekan kelun pen chenglok non pen ta jo kaprek kaprek along sitame certificate ta dopiklo jo school along sitame, lahai certificate ke Certificate of Honor lo, ladak ta Group A lo, second prize lo alangli kelong lake, kaprek kaprek sports along sitame alangli kelongverlo. Lason thakthaksi, oh, lahai ke Mount Calvary pen lo, lata annual school week ahut si kelongdunlo, poem recitation along sitame first kelonglo, poem pen chenglok, hirjir pen chenglok, lahai ke dopiklo jo. Lapen lahai trophy sitame jo lake lahai Miss alangtum fashion along sitame kelongdunlo. Lasi kong-er, kopipilo kelongdun ke? Sports, okay. Gold prize, anke pass po ta longdunlo. Okay. School along nangphan teacher atum koson nanghon ma nanghon he? Ahut pa ninghon, anke ning chek ning chek che. Oh. La-an nang first division longdet ta he? La-an first, second longver sitame nangphan la-an nangchekpo he. Ante nangphan ke nang student atum ke nang classmate atum ke nangphan ke koson nangchinghonri bo? Nangchinghon ma nangchinghon he? Nangchinghon ha. Nangchinghon hon hon. Oh, ante nangphan malo school nangphan nang drop dun ke? BCC ke? Komatlo school nang drop dundun, nangkethon kevan? Mummy ma? Mummy pen Bupul Bhai ta. Oh, kalang. Kosonlo laso so ke la-an kethek, non class 1 pen ta la-an a-position, class 2 pen ta la-an a-position, lapen sports along ta la-an, laso so ke kaita school aphan ta isi nong-e kevan. Lapen nanglitum api apo aphan ta non la-an akibi pen ta la-an aman nong-e kevan. Labangso aphuthak pilo puji? Mane bihek alangphan school padun cheng pen ta kethan seta ning lutdap-o. Oh. Kethe school kepadun abang ke ningkan thom avela. Halaso ahut pen padun cheng pen sitame ajat le than sitame aning lutdap-o. Oh. Laso aphi Mount Calvary padunbom ahutlo la nursery pu ahut pen sitame, nursery kedun pen sitame first division, second division lasonsi vanbomlo he. Anke non an abang ke class 2 lelo. Oh. Anke penang la class 1 na result abang ta 99.5% an abang ke nanglongpidunlo he. Lasi nelitum abang ning charonglo he. Oh, hem jongsi hanan anangse pusitame isi kecho ning sing. La, kalanglo. La, osomar atum, ilitum ke non ke osomar akai aphan mati. Osomar jongsi lo kecharli ahin jongsi thekserlo pote automatically laso ning karong, so ning kangsam vangji. Kalanglo. Lasi non mane aphrang abang ke un an abang ke neli bor-i ke bor-ilo he. Mane 100% an longji, palongji aphan bor-i-olo he. Oh. Lasi non tuition sitame lapu padunbom. Anpen non abang pu kekan ta aning hang pulo. Lasi aphu abang non Kala Kendra along Kathak abang pacharlidunbom. Acha, Kathak kopipilo lake, Kathak ke kopi a-dance lo ke? Tamil Nadu. Tamil Nadu kopilo mane Bharatnatyam kopilo, thata thaiya thaita son ma? Koson nangpaklang thang sabo mama? To, dak. Oh, dak sabo dak chok. Dak, oi ta. Dak, oh, dak. Oh. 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 Wow. Oh. Oh. Anke? Tha. Tiya, tha, tiya. Tiya, tei, tiya, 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 tei, tiya, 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 tei, tiya, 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 tei. Wow. Ancha nang komat aphan lo nang Thanksgiving piji, nangtum school aphan, nang best friend aphan pini puji ma, mate nang principal ma, nang class teacher aphan, kopilo puji nanghin pen bang? To whom would you like to give a vote of thanks? For helping you in your studies, for helping in sports, to whom do you like to give thanks? Miss Pudang. Pudang. Pilo nang puji ke alangphan? KG1 pen nanghan prize nangpalongdun. Oh, lapu nangphan kaita nangcherapdun. Tuition nangthan pen chenglo. She's your guide. She's your, like, teacher. She's your favorite teacher, no? Okay. And so say, wishing you all the best for the coming days, Mama. Oh, choro parlo. Ante pini ke, kopine council along kopine voreng aphan interview ke call lasi kopi abang lone? Council along abang ke kali he, la abang ke state under he, acha, judicial court along he. Oh. So lasi pidun lang lang lo. Kopi a-post abang lo lake? Post abang pu neli hem asor abang si pidun, driver ahin nathu. Oh, alangli ke aphrang mena driving pine abang, masi ke kosonlo pini experience ke ante, kelongdun ya chance do ma? Experience ma a-post abang ke isivek. Amat la participate atum abang ke bang thomkep bak do. Amat ke anuttin ta non neli sonlo, anuttin ta thek rapet angse. Anke non la kevek an abang anuttin ta mesen angse. Anke non dak nani, MVI atum do lapen district judge atum latum si pini interview nang-enlo. Interview nang-endet pen kevek nanglanglo. Aphi aphrang kedam, parallel parking punoi, kaprek kaprek. Lahai pen ta marks kut abang latum si marks nangpiji, plus la bang ko-an aphan ni, viva voce aphan select dolang. Ladet si viva voce aphan abang select dunji ma select dunde ne labang ke arnam si chini-iklo. Anpare viva voce select, la selected pe ako viva voce along bang ko-an aphan ni keponji dak pensi viva voce along pensi lapen inut aphan si kangvai. Oh, lalo. Lalo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum sungpik anlo. Athema Diphu rongsopi rong, rong kedo pulote nangli Ingti Tharmit ta chohang palok palak adim ado. Pine Oklong pachom padam ta chopalarap adim ta do sang han punon. Ta Diphu rongsopi ke lake emena lo, hoton beleng ta emena jongsi ave pute kechohang nam ta chetherak meme dak ke rongsopi along ke, chedam vangve, chedam vangve, lason chingki vangve, lason anuttin ta amena apok aphan, amena sai aphan apor chipipo, amena si jongjong lapuson si rongsopi along abang ke ke-ong. Sitame Diphu rongsopi ke non ke Hithi Barua punon, han punon, ajat asitin ahormu ta ador sopik, lang ke pen kenam pen chenglok, electric bill pen chenglok, dak ke Diphu rongsopi ke nangli jongsi chepadukde pute dak kedo ke sungpik an, rong ke ilitum ajat le ave pusitame chohang palok palak, choram palok palak adim ado, ta rongsopi ke labangso ahormu abang ke kompik, sitame lalo, lasi alanglitum akai lamu, nelitum thihek pen labangso apor nangchipidun thek apot alanglitum aphan suri suri kardom pajirlo pen ansose alanglitum phumen phulok achethe pading lonang, ansose alanglitum ahem arit bari bithung ansose pangcho lonang. Lapen pini labangso ajaimek pajuje je aphrang nanglitum ahin pen Karbi Film Society aphan feedback mate ove kimi atum non kethurmi atum lam arjan ahin mate artist kecheplang kangtung bangpho bangphi atum aphan nanglitum banghini ahin pen kopilo suggestion mate si advice piji ke? Advice ke lapu helo, non nelitum abang ke johan puna asapso aban muchotlo, non ke nelitum ke piso so doja senten lo. Ke non la ove kimi atum ke lalo, klemdun pame noi. Klemdun pame pen nangmen thang pusa chepado noi. Mesen ahin le damnoi. Akhei ahin abang damde dente choklo. Oh, lalo, lalo. Ke film, Karbi Film Society ta lalo. Un an ke alangtum ta bor-iklo, ta scope abang si ta avedetlo, non council pen pusitame la-an ke, pilo pupo, pan, Financial. Financial pusi la-an pipedet. Lasi non film pusitame non ove abantung pusitame ove meeting pusita prai prai film ke avedet ateng iklo jo. La corona pen ma di. Amat non nelitum ason ove abantung abang ke methang aphan abang si kereng aphan abang si chibor-i nangkoklo. Lasi ad hoc producer atum do pusitame non abang ke kepaklang adim ave, tangka abang expended po, tangka expended pusi kepaklang thai ave, jat ave po, lahai pen atangka chelongle ke non abang ke ove kimi atum abang ke lalo isi pen abang mesenlo, YouTuber abang semarlo, la YouTuber pensi sikai isi hini sitame abang long-ikbomlo. Anuttin ta, oh. Anuttin ta. Ke film pu abang ke ave-ikdetlo mati. La lockdown pensi penang film ke avelo, producer atum ta penang ke hadak pensi ad hoc atum abang ke ale longlo, ad hoc atum abang ale avedetlo. Amat ke main abang ke kepaklang thai ta ave. Ilitum Karbi Anglong ke, abang Assam along ke konatsi ilitum film ke paklang thai dampo ba abang ke langpo, barok atum ke. Lang langle si ili Karbi Anglong cholo. Karbi akhei cholo. Karbi akhei cholo ke lang ta. Amat non abang ke paklang thai ta kave. Anke hala producer atum abang ta jakong ta kavelo. Ako dochit pusitame kevar an atangka ta chelongle, chevangveve. Lata isi problem lo. Anke technical ahormu ta bang adim si vanlap nang. Emethang adim do pusita ad hoc dopo, ad hoc avedet. Lahai pen dalo. Lasi pu, cholo ke ho. Lalo. Ante ani pen ne arju pona kopilo advice ji non ove kimi atum aphan, jasemet artist atum ke, artist choklemdun pen, labangso asai choklemdun pen, lamarjan pen lokle ilitum kerengji kali. Athema aphi-ong scope ta nangdure bomlo. Pen non ove kimi atum aphan laso ateng pulote nangli ahin pen pilo suggestion abang ke? Lalo, mane non ke ini film pen ke ili non Karbi atum abang la-an kedun-o ke kalilang mati. Si film pen abang ke reng un-e he. Sitame neli ahin pen ke lalo, ili Karbi ta khei ta pachethang nang, lasi ansose mane pathek nang, lasi non labang album puno film bonai atum sitame non mesensen lo. Lasi la ansose pangtui paledun nang pala cholo. Oh, ada choro parlo. Ante ilitum, alanglitum, Karbi Anglong Live aphan, mane Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, alanglitum akai lamo thihek pen labangso chihu chiput labangso ajamek apor nangchipidun thek apot alanglitum aphan suri suri kardom pajirsi, alanglitum ahemtunpi ansose rengdok rengni kai ateng kai amang padolongverji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame rat amahir jume pajirsi pini labangso ajaimek la-ansi ilitum ingtonpon nang, te ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipirap penang. Tangte kardom. Kardom.